Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat pagi. Semua dah siap breakfast ke? Uh, baru habis teacher. Baru habis. habis. Belum be, belum boleh apa sambil-sambil tu ambil koko crush, koko crush lagi. Kalau ada koko crush ke konflik ke sambil-sambil kita belajar ni, Bolehlah makan ngok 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 ngak. Tak ada masalah. Mm, kesiannya belum. Boleh ke ni? Tak apa ke kita berkelas ni kan perut gerutuk geratak kan? Okey ke? Okey okey. Okay. Okay je. Ush, ish, ish. Patutlah budak-budak ni slim. Okay. Uh, okay. So anyway, uh, baik. Uh, Bismillahirrahmanirrahim. Uh, hari ni kita akan habiskan meiosis. Lepas tu kita akan buat comparison between meiosis dengan meiosis dengan mitosis. Lepas tu kita tengok sedikit um, kesan-kesan apabila uh, mitosis dengan meiosis ni tidak berlaku dengan baik lah. What is the effect of uncontrolled mitosis? And also um, the effect of uh, the absence of certain structures ke atau any abnormalities ke towards <coughs> uh, the formation of daughter cells during meiosis. Pastu tu basically kita dah cover the essence of chapter uh, ni lah chapter 6 lah. So mari kita tengok yang uh, overview kembali apa yang kita dah buat hari Jumaat hari tu. Okay, hari Jumaat hari tu kita oh, uh, kita dah habis sampai meiosis 1 where uh, apa sebelum ni kita tahu dalam sel cycle mm, sel mengalami interface dan semasa interface berlaku fasa S di mana each of the chromosomes uh, undergo DNA replication atau undergo DNA synthesis to form a copy of itself and each copy is attached to the original one uh, by centromere and then during prophase one each of these chromatin pairs are condensed atau each chromatin pairs Uh, shortened and thickened to form sister chromatic and what is prominent during meiosis 1 is the process crossing over that causes the chromosome have different colour in one of the chromatic. Kalau kita tengok dekat sini, ada uh, dalam satu sister chromatic tu, sister chromatic hijau tu ada sikit warna biru, dalam satu chromatic dalam sister chromatic biru tu ada satu sikit yang warna hijau. So, this different occurs because crossing over and it will form genetic variation. Okey, sekarang ni kita nak sambung uh, melukis faces in meiosis 2. <coughs> Jadi, saya berharap uh, kita semua ingat lagi lah kita punya daughter cell yang dua ketul dulu tu. Okey, so daughter cell yang dua ketul dulu tu, mari kita mulakan dulu. Okey, so eh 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 sekejap ya. Okay. Oh, okay. What happened here? What happened here? Sekejap ya. Dia tak follow saya punya. Um, dia tak follow saya punya. Pace. Saya tukar slide, dia tak tukar slide. Okay, sekarang dah okay. Okay, mari kita sama-sama lukis uh, stages in myosis tu. Um, For stages in meiosis 2 we start with prophase 2 as usual the sama juga uh, as I mentioned before um meiosis 1 and meiosis 2 uh have the same stages like mitosis ada prophase metaphase anaphase dengan telophase beza dia we name it as prophase 1 prophase 2, metaphase 1, metaphase 2, anaphase 1, anaphase 2, telophase 1 and telophase 2 number. Itu point number uh, itu yang pertama. Yang kedua, uh, at the end of meiosis 1, we know that we form two cells. Jadi semasa meiosis 2 kita juga kena lukis dua sel. Okey, itu point yang kedua. Point yang ketiga, Habis meiosis 1, each daughter cell will undergo interface tapi interface dia does not involve DNA synthesis. Dia tak okay. buat uh, DNA replication. Dia hanya buat G1 and G2 sahaja. So, uh, before prophase 2 starts, the cells undergo interface where the uh, chromatic uncoil become shorter and thinner to form chromatin. Now, when the cell decided to start meiosis 2 back, it will start the process of being shortened, being condensed lah. Dia start like balik untuk jadi uh, shortened and thicker atau kita juga boleh gunakan istilah condensed. Ha, okay. Condensed to form sister chromatid, nucleoli disappear, nuclear membrane disintegrates, and spindle fiber start to form. Cerita dia sebiji macam mitosis, gambar dia saja tak macam mitosis sebab gambar dia kita kena lukis dua sel. So mari kita lukis dua sel atas dan bawah. Dua sel, sel satu, sel dua, dan kita ada hari tu uh, um, merah panjang dengan biru panjang kan? Merah panjang dengan biru panjang. Oh, make it smaller. Okay, merah panjang, merah pendek. biru pendek and then biru panjang jangan lupa ada satu dot to indicate there is crossing over over occurs between this chromosome okay and then kita lukis garis-garis putus. Oh, kita lukis garis-garis putus to indicate to indicate um, nucleus membrane disintegrate. Okay, and then also this one. Okay. This one already done. This one considered done. This one considered done. Uh, <coughs> Nucleolide tak payah lukis. Nucleus membrane disintegrates. And then spindle fiber start to form. So spindle fiber start to form. Spindle fiber dalam animal cell. Spindle fiber dalam animal cell adalah... <coughs> uh, apa starting from produced by centriole Okay, and then hmm. Um, okay, saya nak buat central tu at the other side ya. Uh, dia macam mitosis, tapi kita lukis double macam mitosis tapi kita lukis double dan um, the sister chromatid have a different band a uh, different color on its band because um crossing over has occurred during prophase 1 okay mai kita uh, label so labeling Labeling, uh, sister chromatic, nucleus membrane, centriole and also spindle fiber. Okay, let's see. Kena lukis dua sel ya sebab ada dua daughter cell. Okey. Let's see, ha, mesti kamu boleh lukis lagi cantik. Ha, Okey, let's see your sponsors. Oh, sorry, Sekejap ya. Okey, alhamdulillah, ha semua dapat lukis dengan cepat sekali. Ah uh, boleh um, label terus ah uh, centrial, spindle fiber. Ah okay. <coughs> um, centrial spindle fiber. And then um, nucleus membrane, cystoromey, mm. Okay oh labelling labelling ada uh, ada yang belum labelling ni jangan lupa label uh, use the line function to draw the lines Okey sikit lagi ha siap leveling ni siaplah hmm okey <coughs> Okay, nucleus membrane and one more. Okay, spindle fiber. Okay, very good. Now, let's see uh, what happens during metaphase 2. Okay, boleh tak kamu lukis metaphase 2? Saya tengok dulu. Okay, starting dah okay kan? Uh, so, lukis kedua-dua sel mengalami metaphase 2. Uh, mulakan dengan Uh, mulakan dengan melukis dua sel and then proceed from there. Okay, and then proceed from there. Lukis dua sel atas bawah dan ca saya cadangkan central tu dekat kiri dengan kanan lah. Okay, teruskan, teruskan. Hmm, central tu kiri dan kanan lah sebab uh, kotak ni lebar. Eh. Then, Oh, saya set kepada student base supaya kamu boleh patah balik tengok kamu punya uh, profis ya. Lupa pula. Kau nak tengok kamu punya profis, profis tu ya. Okey, jangan lupa label watak-watak hmm, yang penting seperti sister chromatic, sentriol, uh, spindle fiber. Okay very good. Okay apa yang kita indicate pada sini ialah yang beratur pada equatorial plane is sister chromatic. Okay that is number one. So since there is a term equatorial plane there we need to label at least one equatorial plane ya. Yeah? Okay that is number one. Number two good uh, drawing, I can see that uh, at the middle of your sister chromatic, that is centromere, and then spindle fiber attached pada kiri kanan centromere tu. Okay, very good. Kena indicate ya pada pinggang kita punya sister chromatic tu ada centromere. Ah, supaya kita nampak ada satu pinggang, pinggang kanan dengan spindle fiber kanan. Pinggang kiri dengan spindle fiber kiri. Okay. Ha, sebab kita nak indicate uh, ayat yang kedua tu. Each chromatic is tied up to the spindle fiber at the centromere. And then towards the end of metaphase 2, centromere will separate. So when the centromere separate, this will initiate the start of anaphase 2. Nanti kita lukis anaphase 2. Kita tunggu semua siap dulu. Okay at least label satu equatorial plane ya yeah? uh, so that we can see uh, the position is indicated by the presence of label equatorial plane. Okey, mari kita tengok. Okey, uh, ecotropin ada, sister chromatic ada, centriol, spindle fiber. Oh, good. <coughs> good labeling. <coughs> sister chromatic. Okey, 1 2 3 4 5. Ah, centromere tu. Oh, bagus. Ah, uh, uh, is a you have a good instinct uh, labeling the centromere because it is uh, the step involving centromere is mentioned so it is a good idea to label centromere okay saya setuju uh, okay mari kita tengok gambar kat bawah ada satu lagi gambar kat bawah ni saya tak perasan okay dah nak siap ah uh, tinggal nak label dengan garis hijau saja okay good Okay, sikit lagi. Hmm. Okay, oh-oh chomelnya dia punya label. Okay, next one kita akan, uh, siapa yang dah siap sekarang, kamu boleh proceed to the next slide untuk buat Ana Phase 2 dan Telophase 2. Sebab saya set kepada student piece, so kamu boleh proceed terus. Uh, okay, kamu boleh proceed terus sampai lukis telur phase 2. Tak ada masalah. Nanti saya semak, ya. Okay. So, as I mentioned before, metaphase 2 is almost similar to mitosis punya metaphase because sister chromatid is the one that line up at the equatorial plane so kita boleh kata arrange atau line up ya arrange at random kenapa at random kamu boleh buat ah uh, kamu boleh lukis Um position tu mana-mana kamu boleh lukis yang kecil kat atas kromosom pendek kat atas kromosom panjang kat bawah tak ada masalah ha uh, tak kisah eh. sebab dia place at random and then each chromatid uh, you have indicated in your drawing each chromatid is uh attached to the spindle fiber on the left side and on on the right side and then uh, you have also indicated um, the uh, position of sister chromatic is at the center of the cell which is called equatorial plane and then centromere separate tu kita tak indicate lah Ah, ha, kita tak adalah buat garis putus kat centromere pula tak perlu ya as long as we draw the existence of centromere there dah okay dah okay untuk mereka yang dah siap kamu boleh proceed ke next uh, slide untuk lukis anaphase 2 dan telophase Okay, untuk metaphase, semua orang dah settle dan semua orang pun okay, tak ada masalah, good diagram. Okay, saya pergi ke anaphase 2. So, so during anaphase 2, during anaphase 2, we can see that um, eh, metafis pula, anaphase 2, we can see that uh, sister chromatic separated and move towards the opposite post uh, led by centromere. This is possible because spindle fiber contract and pull each chromatid to the opposite pole. So dalam kita punya diagram, kita kena tunjukkan spindle fiber tu memendek ha, dalam keadaan pendek lah. Spindle fiber tu dah nak dekat dengan centriol, number one. Number two, kita punya chromatic tu kita buat huruf macam huruf V sebabnya dia sedang bergerak sedang ditarik ha kita tak boleh lukis dia lurus sebab lurus tak nampak macam dia bergerak macam stationary dia stationary dia straight tapi dia sedang bergerak kita lukis kromatik tu dalam huruf V And then uh, good uh, good drawing here by apa Sarah okay and then Sarah pun Sarah juga melukis spindle fiber tu pendek to show that the spindle fiber contract and uh, the spindle fiber shortens when the spindle fiber shortens it carries it pulls the chromatid attached to it very good okay and then Sarah juga menunjukkan uh, apa Uh, each chromatic almost, uh, almost arrive at the opposite poles Okay, good drawing, Sarah, bagus Okay, tinggal nak tambah centromere, ya ha, Kat atas tu dah ada centromere dah, tinggal nak tambah kat bawah, ya Okay, and then another one, this one is also a good drawing, very good Nisa. Saya nampak spindle fiber kamu tu pendek. Saya nampak chromatic kamu tu macam tengah terbang nak pergi opposite poles. And I can see uh, you also didn't forget to include the blue dot and the red dot on uh, on the respective chromatics that have undergo Crossing over. Very good. Okey. Ha, pandai dia apa maximize penggunaan ruang ya. Ha, Ana face tu dia baru nak bergerak ya sayang. Tak perlu ada cleavage furrow. Cleavage furrow lengkuk kat tengah-tengah tu kita lukis masa telophase tu. Tak perasan kot ni. Dia ingat dia dekat slide nombor enam ya. Ha. Okey cleavage furrow tak ada lagi ya kat sini. Dia baru nak pi kiri kanan saja. Okey. Tak ada cleavage furrow ya. Yeah. Please be careful. Okay. Uh, Alright. Uh, buat je bulat-bulat biasa. Buat bulat biasa saja. Uh, okay. Sebab belum nak masuk cytokinesis lagi ya. Yeah. Itu telophase je. Yeah. Oh kesiannya dia terpaksa lukis terkeluar kotak. Tak apa, tak apa. It's okay. I understand. Okay. This is a good... Uh, eh uh, kejap-kejap saya check Okay so be careful ya anak-anak uh, bila kita lukis kita punya kromatik tu mesti jelas panjang pendek dia ah uh, untuk yang saya tengah pamer dalam google meet ni uh, sel atas tu saya nampak jelas yang a at, uh, kromatik atas tu yang merah dua tu panjang biru tu pendek tetapi yang sel kat bawah tu saya tak nampak beza panjang pendek dia hmm, biru ya yang panjang ya. Ha, kena panjangkan lagi biru tu supaya nampak jelas biru tu panjang. Okey. Ha, memang detail-detail macam ni pemeriksa memang tengok ya. Ha, panjang pendek dengan um, indicator that crossing over has occurred lah. Um, sebab itulah ya kita minta lukis empat kromosom saja. Okey, sebab itulah ada empat saja. Okey yang ni sedang on the way nak lukis. Okey okay, tak apa take your time. Nanti saya semak. Okey ya. Ha, dah nak habis dah ni. Okey. So kalau kamu dah siap label kamu boleh terus pergi ke teleface tu ya. Ha. tak ada masalah boleh proceed terus pergi teleface tu. Okey. Baik, saya buat round kedua untuk menyemak <coughs> Anafis tu. Okey. Alright, let's see here. Okay, we that very good. Ah, uh, cuma yang sel bawah tu saya tak nampak mana satu crossing over dia. Ah, uh, itu saja nak kena buat dot kecil sikit. Ah, uh, okay on the way rupanya. Okay, okay on the way, on the way. Okay, ah. Um. Atira. Uh, Atira punya pun okey. Tinggal nak tambah dot kecil pada chromatic untuk indicate yang mana satu crossing over kan. Itu saja. Okey and then Anissa. Okey Anissa punya uh, okey. Anissa punya okey. Okey saya memahami sebab melukis guna mouse tu adalah apa salah satu yang mencabar. Okay, labeling okay. Uh, tinggal nak label. Oh, cukup, cukup. Labeling okay, cukup. Sister chromatic, spindle fiber, central. Cukup. Uh, nak label centromere pun tak ada masalah. Okay. Alright, very good. Uh, Anissa punya pun okay. Okay, sekarang uh, saya nak tengok yang telophase pula. So, untuk telophase ya untuk telophase good you uh, since chromatid has already arrived at the uh, opposite pole of the cell kita dah tak lukis spindle fiber lah kita lukis uh, kita lukis yang bila nuclear membrane start to form tu saja ya tak perlu dah lukis spindle fiber tu sebab uh, sepatutnya masa ni pun spindle fiber disappear kan so the prominent uh, The prominent characteristic of telophase is uh, the cle the formation of cleavage furrow. kita lukis lengkok tu sikit je. Ha tak payah banyak sangat macam dah nak kinesis pula kan. Lukis sikit je lengkok tu kecil saja dah cukup dah. Okay that is the first one. And then ah uh, During this time yes chromatids has already arrived at the opposite poles and then the spindle fiber will disappear so kita tak payah lukis spindle fiber dah nucleolus reappear so kena ada satu tahi lalat dalam nucleus tu inside the nucleus membrane we have a, to draw a small circle black circle inside to indicate nucleolus dah ada and then um Nuclear membrane ada garis putus tu betul bagus and then cytokinesis occurs four daughter cells that are haploid are formed kan four kan sebab ada dua sel each of the cells divided by two okay and then tak payah lukis centromere dan tak payah lukis dalam bentuk V kromatid tu lukis lurus sebab kromatid tu tidak bergerak dah kan So bila dia bergerak masa anaphase saja kita lukis bentuk V. Masa telophase kita lukis straight. Ah ha, kita lukis kromatik kita tu straight. Sebab dia dah stationary. Kan dia dah stationary macam ah ha, like this one. Okay. Macam yang dilukis oleh Anissa ni ha. Yang dilukis oleh Anissa ni kromatik dia betul. Kromatik dia straight kromatik uh, dia straight. Sebab dia dah stationary, dia dah tak bergerak dah. And then I can see from Anissa's uh, diagram, uh, a clear indication which chromatic has undergo crossing over and then I can see from her diagram the presence of nucleus membrane, nucleoli pun saya nampak. So, um dia sorry dia plural form nucleoli since you want to only label one so we label it as nucleolus lah uh, tapi uh, saya tersilap kat situ sepatutnya saya tulis nucleoli appear ya yeah? nucleoli because there are four nucleus kan kat situ ada empat nucleolus jadi sepatutnya ayat dia ialah nucleoli reappear tolong betulkan ya yeah? dekat kamu punya nota Ha, dia bio ni singular and plural form. Kalau kamu jawab dalam bahasa Inggeris, singular and plural form ni penting jugalah. Ha, dilihat jugalah. So kita label satu saja. Dalam labeling kita label kita tulis nucleolus. Tetapi hmm, bila dalam ayat sebab ada empat nucleolus, jadi nucleoli reappear. Okay. Very good. I can see you have finished your labelling. Okay. Alright. Let kita tengok. Uh. Okay. Good. Uh, most of you are already starting to labelling. Uh, okay. Bagus-bagus. so all of you are on this slide kan so no need to <coughs> no need to do student piece anymore saya tukar balik kepada teacher piece hmm, okay Okey, okay. tinggal labeling saja sikit lagi. Okey ya. Yeah. Ehm um, kita sekarang ni alhamdulillah kita sudah selesai membincangkan my 1 and meiosis 2 <coughs> I am so happy we have um uh, spent almost 3 ah uh, bukan 3 hours lah almost 2 hours discussing about meiosis and my student and meiosis 2 and um I can see that uh i i can uh i have learned from you that emphasizing on apa allowing students to draw to have the time to draw each stages is beneficial for you and uh i need to spend more time in observing how my students draw lah uh, nanti buka sekolah nanti macam mana saya nak tengok all 39 drawing ya uh, kena saya kena fikir strategi jugalah so um Thank you so much. From your submission, from your feedback, I can also see uh, what are the common misconceptions that student have. Apa misconception yang mungkin student ada kan? Misalnya tadi uh, ada yang tersilap, uh, ingat uh, masa Anafis dah ada cleavage furuh kan? Ataupun uh, dekat sini, telophase dah berakhir. So chromatic is in a straight form kan ha, chromatic is a we draw chromatic in a straight form ha, kita lukis chromatic dalam bentuk V semasa <coughs> anafase sebab dia sedang bergerak so most of you okay all of you have finished uh, unlabeling uh, labeling tak kisah hanya satu untuk setiap structure saja misalnya nucleus membrane tu label satu saja pun cukup pada satu cell saja pun cukup sama juga dengan chromatic Uh, ...nucleolus, uh, label satu pun cukup, tak ada masalah. Okay, so for the next part, since we have go through meiosis 1 and meiosis 2... ...kita akan buat uh, a bit of uh, analysis comparing meiosis 1 and meiosis 2. Okay, very simple Venn diagram saja, tak adalah kena buat label ya. Okay, look at this Venn diagram... Okay the red one is for meiosis 1 the uh, yellow circle is for meiosis 2 What are the similarities and differences that can we observe that we can observe from meiosis 1 and meiosis 2 Okay apa yang sama apa yang tak sama untuk meiosis 1 and meiosis 2 Okay. Ah, yeah, betul. Both have the same stages, prophase, metaphase, anaphase, telophase. Good observation. Okay, very good. Okay, difference yang pertama dia nampak dekat prophase 1 tu, a uh, prophase 1 crossing over occurs, a uh, prophase 2 no crossing over, very good. Um saya setuju. Idea reduces from diploid to haploid tu. My during meiosis 1, number of chromosome reduces from diploid to haploid. But during meiosis tu, the number of chromosome is maintained, kan? Dia dah haploid, maintain juga jadi haploid. So, tak ada perubahan. Okay, uh, good. Saya suka idea tu. Good observation. Um, okay, the apa uh, formation, uh, crossing over. Kalau nak tengok crossing over, maknanya kita boleh juga cakap pasal synapsis, kan? Prophase 1, synapsis occurs. Prophase tu tak ada synapsis. Uh, prophase 1 ada crossing over. Prophase 2 tak ada crossing over. Uh, oh yes number of cytokinesis. Betul juga. Uh, only one cytokinesis occur uh, ataupun cytokinesis involve one cell. Dua-dua uh, tu konteks yang sama ya. Yeah. Dalam meiosis 1, one, one cytokinesis occur atau cytokinesis occurs in one cell. But in meiosis 2, cytokinesis involve two cells. Okay. Ah, number of daughter cell. meiosis mm, 1 produce two daughter cell. Meiosis 2 produce four daughter cell. Bagus. Okay. And then okay. Yang lain-lain ni saya kena buka satu-satu. Okay. Ada tak different-difference yang lain? Okay. Ah, uh, betul. Kromosom replicate. Okay. So, before meiosis 1, before meiosis 1 atau before prophase 1, kromosom replicate, replicate. But before prophase 2, no kromosom replication. Atau DNA replication pun betul ya. Yeah? Okay. Ah, uh, Sebelum meiosis 1 bermula, DNA replication occurs but selepas eh, sebelum prophase 2 atau sebelum meiosis 2 bermula, kromosom does not replicate. Bagus. Okay, ha, number of daughter cell tadi saya dah sebut. Apa lagi yang lain tak? Okay. Hmm. Okey, kalau kamu nak sebut um, bilangan kromosom, kalau kamu nak sebut bilangan kromosom yang spesifik, kita kena tengok soalan. Kalau soalan, katalah saya bagi Venn diagram ni bersama-sama dengan rajah. So, saya tunjuk uh, rajah uh, ada animal cell, dalam tu ada empat kromosom. So, kamu bolehlah cakap semasa meiosis 1, aa... Uh, Sekejap ya, bilangan kromosom. Okey, semasa meiosis 1, bilangan kromosom jadi separuh. From 4 to become 2. But semasa meiosis 2, number of kromosom is maintained. 2 in parent cell and 2 in daughter cell. Tak ada masalah kalau nak bagi nombor. Tetapi anak-anak, dalam slide ini, saya Uh, saya juga tidak nyatakan berdasarkan apa yang kita lukis tadi. Yang kita lukis tadi ada empat kromosom kan? Saya tak sebut pun. Saya hanya sebut kita compare saja. meiosis 1 and meiosis 2. So kalau kita compare in general, kita guna, instead of uh, stating numbers 1, 2, 3, 4, kita terus gunakan istilah diploid dengan haploid. Kita tahu full set of kromosom is diploid full set of uh, half number of chromosome is haploid so kita tahu semasa meiosis 1 number of chromosome changes from diploid to haploid okay uh, but during meiosis 2 number of chromosome is maintained From haploid to haploid. The number is already haploid. At the end of meiosis tu also haploid. Okay? So saya tidak ada isu, uh, tak ada masalah kalau macam kamu nak tulis Bilangan kromosom 4, 3, 2, 1. Boleh dengan syarat perbandingan tu dia ada bagi diagram atau diindikate. Berdasarkan diagram yang kamu lukis tadi. Bandingkan meiosis 1 dengan meiosis 2. Boleh. Ha, kita boleh sebut nombor. Kalau tak sebut nombor, gunakan istilah uh, umum. Diploid dengan haploid. Okay, most of. The, uh, okay, good comparison everyone. Sekarang ni uh, kita nak uh, kita nak tengok pula comparison between mitosis dengan meiosis. Ha, okey. Tadi saya sebut perbandingannya ada gambar kan? Okey, sekarang ni pada uh, diagram uh, soalan yang seterusnya kejap ya. Okey, semua dah tulis dah, Habis dah tulis. Ada seorang lagi tengah tulis ni. Kejap ya, saya tunggu. Okey, dia dah siap tulis. Okey, very good. Okey ya. Ha ini adalah contoh perbandingan bergambar. Disebabkan perbandingan ni, ha kita nak buat perbandingan mitosis dengan mi versus meiosis. So kamu boleh sebut bilangan kromosom. Ha based on the diagram, com make comparison between mitosis and meiosis. So if you want to use number of chromosome starting with 4 and then it end up with 2 betul. Tak ada masalah. Sebab memang dekat gambar tu tunjuk empat kromosom for example okay so boleh mula uh, what can you see from the mm. oh sorry sorry saya yang bersalah saya tidak letak draw function okay sudah so, boleh draw function dah boleh deh uh, apa dah boleh tulis ya yeah? Okay so based on the diagram How do you compare mitosis dengan meiosis ah, uh, Okay How do you compare mitosis dengan meiosis? Similarity tu boleh lebih dari satu. Okay, very good. Both begin with diploid parent cell. Uh, okay. Hmm. Uh, kalau nak guna nombor, both begin with parent cell. Uh, sorry, both begin with parent cell with four chromosomes, kan? with four chromosome, both begin with parent cell that have four chromosome. Uh. Okay, uh, both involve cytokinesis. Yes, adik cytokinesis. Uh, okay, ya. ye. Yeah. Okey teruskan Kalau gambar tu kalau kamu buka pada kamu punya device tak nampak, ah uh, perhaps kalau refer dekat Google Meet lagi nampak kot ya. Yeah. Okey ya. Yeah. Okey, olong saya apa saya lihat kat sini you have very good ideas regarding uh, differences nanti saya go through satu-satu. Uh, if you can identify I'm up until four differences pun okey dah ya sampai empat differences pun cukup. Sahaja saya bagi extra tu sebab uh, lah kamu nak tengok uh, idea daripada kawan-kawan yang lain daripada classmate kamu tengok oh this one is different from mine ha, adalah ruang untuk kamu tambah pada kamu punya nota ya so if you can at least have uh, four differences pun okey dah cukup Okay, four differences and one similarity Ah uh, Boleh dapat five marks dah kat situ So, um, selain daripada raja uh, look, apa, uh, Kita juga boleh buat comparison uh, In terms of um, the objective of mitosis and objective of meiosis where mitosis is uh, used to form atau to produce somatic cells uh, meiosis is used to produce gamete kan hmm guna untuk buat gamet tujuan dia berbeza okey mari kita tengok satu-satu Uh, both involve replication of chromosome sebab both undergo uh, interface before uh, before cell division started. Okay. Um, saya bersetuju dengan difference ini. Uh, daughter cells in mitosis have four chromatid but daughter cells in meiosis have two chromatid number of daughter cell in mitosis is two daughter cells number of meiosis number of daughter cells in meiosis is four daughter cells uh, kalau kamu nak sebut haploid cell haploid cell cadangan saya uh, jadikan dia difference yang baru ya pada yang saya uh, apa uh, yang jawapan sarah ni form for haploid cell, cell tu haploid tu sebenarnya boleh jadi difference yang seterusnya example untuk mitosis form diploid daughter cell uh, meiosis haploid daughter cell kan ha uh, so uh, apa jawapan sarah yang dekat forms for haploid cell tu sebenarnya kita boleh pecahkan jadi dua difference yang berbeza Okay, so macam mana nak pecahkan? Meiosis form haploid daughter cell atau meiosis produce haploid daughter cells. Um, uh, tulis dekat bawah Sarah, tulis dekat uh, tulis dekat uh, row yang baru Two dengan four tu betul dah Two dengan four tu betul dah Produce two daughter cells Produce four daughter cells Betul Kemudian pecahkan lagi dekat bawah tu kamu tulis um, produce haploid daughter cell. Produce uh, untuk meiosis, produce haploid daughter cell. Untuk mitosis, produce diploid daughter cell. Ha, ni saya nak kembangkan idea Sarah tadi. Sebab tadi Sarah ada sebut istilah haploid kan. Haploid daughter cell tu kat sebelah kanan ya. Itu meiosis punya Okay. Ah, okay. Very good. Okay. ah, uh, no DNA variation. Yes. Genetic variation. Sorry, sorry. Synapsis dulu. Uh, mitosis tak ada synapsis. Meiosis ada synapsis. So, seterusnya mitosis tak ada crossing over. No crossing over. Meiosis have crossing over. And then, um, ah uh, therefore, therefore, uh, Mitosis have no genetic variation, but meiosis have genetic variation. And then the aim of mitosis is generate new cells atau somatic cells. And then uh, meiosis uh, occurs to form gamete. Okay. Ah okay. Seterusnya ini jawapan daripada. Uh, Nisa, Nisa dia sebut organ ya. Uh, organ pun betul juga. Sekejap ya. Uh, Okey, both use spindle fiber, both involve cytokinesis, both conduct prophase, metaphase, anaphase dengan telophase kan? Uh, Okey, difference. Uh, difference tadi lebih kurang sama macam saya sebut awal tadi. Okay ha uh, nisa memberikan konteks yang berbeza in terms of similarity with parent cell kan so uh, difference nisa yang nombor empat tu uh, number of chromosome of daughter cell is the same as parent cell number of chromosome are half the number of chromosome parent cell number of chromosome in daughter cell is half the number of parent cell okay saya kembangkan lagi idea ni, Sani. Difference satu lagi yang kita boleh buat yang lebih kurang konteks yang sama. Uh, in mitosis, the genetic information in daughter cells are the same with parent cell. Okay, the genetic information uh, of daughter cells is the same uh, are the same with parent cell. Dalam meiosis the genetic information of daughter cells are not the same as the parent cell. Okay, so uh, saya bagi konteks yang berbeza. Uh, Nisa sebut gen berbeza tu dalam dari sudut genetik berbeza dia dari segi bilangan kromosom. Tetapi saya bagi term yang lebih umum iaitu genetic information. So genetic information in daughter cells same as parent cell for mitosis genetic information mm, of daughter cells is not the same uh, compared to parent cell for meiosis okay mitosis occurs in all organs or uh, organs boleh, boleh. and then uh, meiosis only occurs in reproductive organs Oh sudah ada. Okey, Nisa dah tulis rupanya. Doctor says are genetically identical, genetically different dengan parent cell. Okey, boleh. Okey, yang seterusnya ni a uh, okey jawapan jawapan Nisa yang difference yang sedikit berbeza ialah number of stages. Tujuh mitosis only one stage a uh, and meiosis have two stages. Okey. Yang lain semuanya sama. Oh, okay. Ah, good. Uh, kegunaan dari segi reproduction. Okay, saya bersetuju. Saya bersetuju dengan uh, Rahil, idea Rahil mengenai penggunaan mitosis. Mitosis is used for asexual reproduction. Um, meiosis is for sexual reproduction. Alright, very good everyone. Macam mana saya nak ni ya? Ha, okay. Saya rasa kalau saya screenshot yang ni nampak kot. Sekejap ya. Saya screenshot yang ni. Dan saya letakkan dalam telegram so that you can combine all the ideas here for your own notes. Okay. Hopefully you can see lah. Ha, ni dah apa. Saya lampirkan gambar yang habis tinggi lah dia punya uh, dia punya saiz saya saya hantar dalam bentuk macam ni saiz dia besar kamu boleh tengok ya dan kamu boleh zoom in insyaallah tak pecah tak pecah sangatlah okey now Let's take a look at what happen when mitosis or meiosis does not occur correctly. Does not occur correctly. So, for example, Uh I have here an animal cell that undergoes meiosis. Okay. Based on your experience or your knowledge, which cell is most likely cell X? Antara sel kiri dan kanan ni, yang mana satu yang sedang mengalami my meiosis. Okay, okay, very good. Okay, dah kenal. Ha, most likely lah. Most likely sebabnya sebelah kiri tu indicates ada crossing over. Okay, very good. So, now uh, cuba kamu tengok betul-betul pada cell X tu. Ada satu structure, ada satu structure hilang atau tak wujud semasa Myosis tu ni. Cuba tengok gambar tu betul-betul. So mari kita lukis daughter cell yang terhasil disebabkan oleh ketiadaan struktur tu. Sekejap ya. Hmm, mari kita sama-sama lukis. Okay saya nak perkenalkan satu istilah baru dekat sini. Okay sebentar ya. Saya lukis dan saya share saya punya screen. Okay. Now We have here a structure that disappeared during meiosis 2. Nampak tak dekat sini ada satu struktur tak ada. Yaitu ada satu spindle fiber tak ada. So bila spindle fiber tak ada, kromatik ini tidak terpisah. So dia kata draw daughter cells produced by cell X. So daughter cell dia ada dua kan? So daughter cells dia ada dua. Let's draw the daughter cells. Okay. So daughter cells dia ada dua. Oh, oh salah salah guna line pula. Okay, daughter cells dia ada dua. Kita lukis dua daughter cells dulu. Okay, I have two daughter cells here. Tak cantik ya. Hmm, saya nak bagi tahu dekat bedek developer ni kan buat untuk shape kan Sebab circle ni banyak juga kita guna Okay and then Mari kita lukis dia punya uh, Dia kata Daughter cell so kita buat Nucleus membrane dia penuh lah Tak payah buat garis putus ya Okay so on the left side On the left side um, Ada Warna biru Panjang ada warna biru panjang, kejap ya. Ada warna biru panjang. Ada biru pendek. Okey. Dan biru panjang ni ada merah sikit dekat dia. Okey. Um dalam sel satu lagi Okey, dalam sel yang satu lagi Nukleus dia. Dan besarkan sikit. Okey. Dekat sel satu lagi ni dia special. Sebab dia ada. Um, dia ada biru panjang. Lagi satu. Biru panjang yang belum tak buat crossover. Biru pendek yang buat crossover. Tapi dia juga ada merah dua. Okey. Dia ada merah dua. Dia ada merah. Dua. Ah okay. So. Um, se kan sel ni asal dia. Asal dia ada empat kromosom. Allah. Sekejap ya. Asal dia sel ni ada bukan empat ya. Enam ya okay. sel ni duit dia punya 2n adalah 6 kromosom how sepatutnya n dia ialah 3 kromosom however this one this particular cell ada sel uh, yang terhasil ini ni daughter cell a daughter cell b pada daughter cell b dia ada ekstra kromosom. Dia ada ekstra kromosom. So, bila dia ada ekstra kromosom, kita tulis dia, dia sepatutnya ada dapat tiga kan? Sekarang ni kromosom dia ada empat. Kromosom dia ada empat. So, untuk daughter cell B, untuk daughter cell B, sekejap ya. untuk daughter cell B Bilangan kromosom dia ialah N tambah 1 Sebab dia ada 3 dan ekstra 1 Untuk krom, uh, untuk daughter cell A Dia dah, dia hanya ada 2 saja kan So dia N tolak 1 Sepatutnya dia ada 3 tapi tolak 1 Okay that is the way we uh, show the representation for uh, the when there is a uh, failure in formation of spindle fiber during my meiosis especially during apa this occurs during anaphase lah semasa anaphase disebabkan tak ada spindle fiber untuk tarik satu chromatid maka at the end of my cytokinesis one daughter cell receive extra chromosome One daughter cell receive uh, less one chromosome. Okay, kurang satu chromosome. Okay, untuk part ni, istilah yang digunakan ialah non-disjunction. Nanti saya tunjuk dia punya rajah ya. Sementara tu saya nak, uh, saya nak tengok lukisan semua orang dulu. Okay, okay. So, label dia ialah untuk cell A, se Uh, kita tahu asal dia parent cell ni ada enam kromosom so diploid number of kromosom dia ialah enam. So diploid ni dia punya simbol dia ialah 2N ya. Okay. 2N tu simbol untuk diploid. Diploid number of kromosom is 6. Sepatutnya daughter cell dapat haploid number of kromosom N sama dengan 3. However, because there is a lack of spindle fiber in uh, the cell in the parent cell therefore when site uh, when anaphase have completed we can see that one chroma one sister chromatid will go to one side of the pole sepatutnya um the sister chromatid divided into two kan pergi kiri pergi kanan tapi itu tidak berlaku therefore in the daughter cells one daughter cell receive less one chromosome sebab tidak ada spindle fiber untuk tarik tapi dalam sel B ada extra satu kromosom sebab spindle fiber dia tarik semua okey sebab itulah kita label n tambah 1 sebab n represented n represents three number of chromosome. So three tapi extra satu untuk sel B, untuk sel A, three tapi minus one sebab kurang satu kromosom. Okay, so apakah uh, aplikasi untuk pengetahuan ini? Keadaan ini kita panggil sebagai non-disjunction. Okay, saya buat uh, slide ni boleh draw ya. Okay, Nah, keadaan ni kita panggil sebagai non-disjunction of chromosomes yang berlaku disebabkan kromosom fails to separate. Mostly because uh, spindle fiber is not formed lah. Okay. Uh, tapi ada juga reason-reason lain yang kita tak bincang kat sini. So katakanlah keadaan tadi tu berlaku dalam formation of uh, dalam formation of uh, human gamete kan. Dalam penghasilan kita punya gamet, apa masalah dia? Okey, apa masalah dia? Hmm, masalah dia ialah ya, okay, masalah dia ialah um manusia 2n manusia ialah 46 kromosom. n ialah 23 kromosom. So sepatutnya sperm bawa 23 kromosom. Ovum bawa 23. Tapi kadang-kadang berlaku non-disjunction. Maka, katakanlah yang uh, ada extra kromosom tu ialah sperm. So, sperm yang ada extra satu kromosom ni fuse together, combine to fertilize with one normal ovum. Okay, ovum ni normal. Tak ada masalah. So, 24 kromosom tambah 23 kromosom jadi 47 kromosom so 47 kromosom kita letakkan simbol 2n tambah 1 kat situ sebab 2n diploid is 46 but it has the zygote form has one extra kromosom so the uh, the simbol for it is 2n plus 1 k2n okay, tambah 1 jadi a um, uh, keadaan ini keadaan ini menghasilkan individu yang mempunyai ekstra kromosom tapi ekstra kromosom tu kromosom yang mana ha kromosom yang mana dalam level form 4 kita belajar salah satu kromosom yang ekstra tu ialah kromosom pada position 21. Kromosom pada position 21. Extra kromosom which will form, ekstra extra kromosom that forms in kromosom 21 will produce an individual with Down syndrome. Okay. Soalan saya Soalan saya, sekejap ya. Tulis, tulis dulu. Tulis, tulis. Tak apa, tak apa. Alamak, alamak. Tulis, tulis, tulis. Tak apa. Extra chromosome in... Extra chromosome. Okey, okey. Okey, okay. Terus, terus, terus tulis. It's okay. Saya boleh tunggu. Saat. <coughs> Okay very good. Okay, based on this karyotype, mana satu karyotype untuk down syndrome? Based on this karyotype, which one indicates the karyotype for down syndrome? Okay, so very good. You Bukan saja kamu jumpa dan kamu indicate. So, dalam level form 4, kita akan cerita pasal trisomy 21 ini sajalah. Maknanya ada extra kromosom pada kromosom ke-21. Nanti bila kita belajar genetik dan pewarisan, kita akan tengok trisomy at the sex kromosom. Uh, gambar yang dekat sebelah kanan ni ialah trisomy for the sex chromosome triple X ada tiga X chromosome atau ada tiga uh, sex chromosome XXY Ha uh, ada sindrom triple X XXX, XXX sindrom XXY dan juga ada juga penyakit yang tadi kan ada kurang satu kromosom kan so dia hanya ada satu itu saja sex kromosom. So, si nama sindrom tu ialah sindrom Turner. Okey, nama sindrom tu adalah sindrom Turner. But for our le current level right now, we only discuss about Down syndrome where the individuals have extra one chromosome at chromosome 21. Sebab itulah rupa dia lebih kurang sama kan? Sebab ke uh, keadaan itu disebabkan oleh kromosom autosome yang sama. Okey, disebabkan oleh position pada kromosom autosom yang sama. Jadi kromosom autosom ni kita dah belajar dulu. Kromosom autosom menentukan ciri-ciri selain daripada jantina yang berkaitan dengan jantina seperti warna mata, bentuk mata, bentuk rambut dan sebagainya. So, uh, a few conditions that caused by Down syndrome is mental retard. Retardation, slanted eyes, and a slightly protruding tongue. However, as we have experienced in our uh, in our school, sekolah saya ada uh, kelas untuk uh, untuk murid-murid apa murid-murid with learning disability, murid-murid down syndrome, dyslexia dan sebagainya. So murid-murid ini with a good support system, therapy and education, they can be successful in life too. Malahan uh, di sekolah saya, uh, bakery yang run by uh, murid down syndrome ni selalu apa laris dia punya uh, jualan. Hari-hari ada jual roti, lah, ada jual ada ada group yang dia jual apa buat uh, tanam sayur-sayuran so hari-hari datang bilik guru jual sayur-mayur, jadi saya tak perlu ke pasar, saya hanya masak apa yang ada di kebut, uh, kelas murid-murid ni, so with good support system this, uh, even though they have down syndrome with good support system and education and also training they can survive also okay, um satu lagi yang berkaitan dengan uh, masalah cell division is uh, the effects of uncontrolled mitosis. So uh, when a person is exposed, there are various uh, causes lah untuk uh, apa formation of tumor ni uh, seperti exposed to radiation such as x-ray, gamma rays, uv ray ataupun carcinogenic uh, chemical substances seperti tar and tobacco. Itu yang kita belajar masa form 3 dulu kan and then uh, carcinogen carcinogen ni adalah apa apa chemicals yang bila expose merangsang pembentukan sel kanser such as formaldehyde and benzene and also uh, genetic factors And bacteria and viruses seperti HPV, human papilloma virus. So human papilloma virus ni bila masuk pada orang perempuan boleh menyebabkan cervical cancer. Sebab itulah uh, diberikan kita suntikan HPV, vaksin HPV. Supaya uh, kita boleh, badan kita boleh bersedia untuk melawan HPV bila kita terdedah kepada HPV lah. HPV ni sebenarnya ada dekat orang lelaki. So sebab itulah kita kena dekat orang lelaki dia tak jadi apa-apa sebab orang lelaki tak ada cervix kan. So tak adalah cervical cancer. Tetapi sebab kita ni ada cervix so bila HPV masuk ke dalam badan kita uh, obviously sebab dah kahwin kan. So um, kita ada risiko untuk dapat cervical cancer lah. So the exposure to these causes uh, causes uncontrolled mitosis to form tumor. So tumor there are two types, benign tumor and malignant tumor. So benign tumor dia hanya ketumbuhan saja dia duduk di dalam-dalam tu Tapi have to be addressed soon lah ha, Seperti uh, kita kena buat surgery untuk remove tumor tu Supaya dia tak ada risiko untuk form cancer cells ke Atau dia uh, tak ganggu fungsi tubuh yang lain lah Ataupun memang tumor tu nampak tak elok Misalnya macam uh, tumor tu muncul pada uh, apa kita punya leher ke atau certain parts of our body menyebabkan body kita tu membengkak. So, apa kita kena remove lah walaupun dia benign tumor. Cancer cell is a form of uh, malignant tumor, malignant tumor uh, that have the ability to spread around and causes other parts of our body to form cancer cell also. So these cancer cells have the risk to be spread through our blood vessels when pieces of this cancer cell are broken off and enters the blood vessels, enter the lymph vessels, uh, it will uh, go to other parts of our body and will increase the risk, increase the chances for new tumor to develop. So, um, This will cause damage to the organs because these cancer cells continuously divide and compete with nutrient and other metabolic products with normal cell. Lama kelamaan dia compete sampai kita punya sel sel yang normal tak dapat nutrien mencukupi berlaku kerosakan organ dan seterusnya menyebabkan kematian. So um untuk mengatasi isu kanser uh, ni antara rawatan secara overview lah rawatan yang kita ada ialah sama ada surgery untuk remove tumor physically atau kemoterapi dengan kombinasi ubat-ubatan kita makan ubat untuk uh, mengecutkan sel-sel kanser -sel tersebut atau radioterapi di mana radiation is Targeted radiation is exposed to the cancer cells So that the DNA of the cancer cells will be damaged DNA dia rosak Jadi ability dia untuk buat mitosis tu dah tak adalah So usually uh, As mentioned by this uh, infographic uh, People always uh, Have combined treatment of radiotherapy and chemotherapy lah that is the suggestion. Kalau boleh buat surgery dulu, kalau tak dia akan buat combination of chemotherapy and radiotherapy tapi ini masih lagi bergantung kepada expert yang menguruskan kes tersebut. So anak-anak Alhamdulillah we have finished discussing chapter 6 which are mitosis and meiosis uh and what are the effects of uncontrolled mitosis and uncontrolled uh, uncontrolled pula atau um, the effects of meiosis when it does not occur correctly so before we end our final session for the month of march before you go to your respective schools saya nak tanya a few survey questions so that i will help it will help me to reflect on my own lessons on my own teaching approach so that i will do better next time so based on your experience throughout this month what do you feel how do you rate my lessons okay how do you rate my lessons are you okay with my lessons uh, boleh uh, apa ada apa-apa yang kurang ha, letak rating tu ke kanan sikit okey Okay, Alhamdulillah. Okay, the next part, uh, saya ubah sikit uh, reflection ni kepada tiga uh, uh, soalan yang berlainan sikit lah. So, what are your top three easiest topic? Lepas kamu belajar semua ni, apa yang kamu paling ingat sekali, yang kamu suka, yang kamu rasa oh this is very senang and then apa yang kamu rasa top three hardest? And dalam semua aktiviti yang kita buat tu Mana satu yang kamu paling suka And then based on your rating Atau based on your experience Suggest how I can do better Okay Eh saya tak payah show response lah Response are individual ya yeah. Saya tak tunjuk Oh ya, yeah, saya lupa. Apa? Uh, YouTube link yang saya bagi tu uh, it is a, a part each video is a part of playlist. So bila uh, dia bila kamu bila kamu tonton video tu nanti hmm uh, bila kamu tonton video tu nanti dia akan bawa kamu pergi ke playlist. So kalau kamu nak Uh, revise ke apa ke nak check balik kot lah bila kamu tengok nota kan ada part tu kamu tak sure so <coughs> video tu ada dalam playlist yes uh, ada dalam tu. Okay so uh, Alhamdulillah thank you so much for your <coughs> submissions. Uh, it's already 10.30am okay uh, saya lupa kamu semua TKC kan? Aa cikgu. Yes teacher. Nak minta tolong boleh tak? uh, <laughs> jangan takut tau nak minta tolong uh, kamu semua kenal teacher Lo Yenteng kenal kenal kena teacher Kenal, oh. nanti kirim kena salam kat dia tu best friend saya di Smart Kajang dulu tu. Ya Allah oh. uh, lama tak jumpa teacher lah. Dia best friend tau sebab apa? Sebab uh, kami selalu stay back lepas sekolah. Lepas tu dia selalu ingatkan saya dah sembahyang ke belum. Hey Natra, you sudah sembahyang ke belum? Ah uh, itu cikgu Lau punya ayat lah saya sentiasa ingat. Hmm. So nanti kena salam kat dia. Ya? Okay, uh, so thank you so much all of you. Uh, it is very uh, happy. It is a very enjoyable experience teaching you all. Hopefully you are, I hope and pray that all of your teachers feel the same as I am. Semua pun suka dan seronok ajar kamu semua. Okay, so sekian dulu. Uh, sekian wabilai taufiq wa hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi